Olen Raido Puust ja jätkame Autodesk Formid tarkvaras komponentide redigeerimisvõtete tundma õppimisega. Nüüd tuleb juttu lähemalt tahkude, servade ning otspunktipõhisest redigeerimisest. Ja seeläbi me saame enda lihtsatest komponentidest luua väga keerukaid kujundeid, mahtusid. Nagu varasemalt on saanud juttu teha, siis üks vasak klik valib vastavalt siis kas serva, tahu või selle punkti. Ja seejärel ma panen tähele, et ma saan kohe hakata nihutama. Enne kui ma seda teen, võib-olla alustame tahkudest. Nimelt ma teen ühe kliki ühelt tahkudest ja seejärel võin kohe vasakut nuppu all hoides seda tahku välja nihutada või hoopis sisse poole lükata. Väga lihtne. Ja kui ma kiire nuppu lahti lasen, siis muidugi ta jätab meelde, et ma nihutasin hetkel 0,8 meetrit teda sisse poole, aga saan sel hetkel sellega ümber veel defineerida, klikkides vastaval kastil ja öelda, et näiteks võib-olla hoopis soovin 0.21 seda nihutada. Mul on võimalik tahkuga kustutada, näiteks kui ma valin ülemise tahu ja vajutan delete klaffi, siis ma näen, et mu 3D keha on nüüd just kui katuseta. Aga hetkel teen Ctrl-Z, et see tahk tagasi panna. Ja tahkude redigeerimine väga lihtne. Servade redigeerimine on mõistagi sama lihtne. Ma valin serva ja seejärel võin märkida kas lähtepunkti, mille kaudu vaikimisi hetkel keskmisest punktist vasakut nuppu all hoides tiirin selle serva eemale. Tekitan just kui siia katuse aluse. Ikka samamoodi saan neid väärtusid enne redigeerimise režiimist väljumist üle kirjutada. Võtan hetkel undo Ctrl-Z-iga. Punktide redigeerimine on analoogne. Klikin lihtsalt punktil ja seejärel vasakut nuppu all hoides tiirin selle punkti näiteks eemale. Võib-olla nii, aga see on hetkel lihtne katsetamine lihtsalt. Ja jällegi Ctrl-Z, et taastada endine seis. Salvestan vahepeal ka enda projekti, klikkides Menu, Save Sketch ning 2A360 Drive.